Ani khapangni nukhungni bororok khulumka manki batu norokno tewaisa lamsugo o episode aboti jorao ongoi tongo hakotor ganangai terni tongthokmung kupulung tei norok jotono bwskangni joto terni bagai belai belai khakaham yapharo salaisong terni o tongthokmani bisingo delini kaisa koktumani kokno tuino ang manki bat chengnani musungo o talni chengdrobo Gandhi asaima sal jorao khadi record khe phaljakha oroni Connaught Palace o kaisa khadi phalnogo salsao khok rwjak sa khaksani kwbang rangmarini manui lukurok pailakha o talo wngwi tongnai khadi tero tewaisa phaltani bini kwcham record no swbai rikha ningtai kaisa kokno saimankhe kha tongthokjagano BCC swkango khadini manui phaljak thani belai kesepni bisingtwi khok thamsai rwjakni swlaibo kisa tongmani tababo bangwi khok rwjak rasai neichiba sai rwjakni ganao sogwikha khadi phaljakmani kok wngkha bini manmari aulini simi kami jora juda juda bosokni thani sogwio o phaljakmani manmari chini khwtwng swnamnai yak thanti taknai chini hukba khlainai ayurvedic phangjara kainai jotoni thaniono manmari sogwio tei obono Vocal for Local tangbotangni phan tei twerk twerk norok joto hakotoni lukurokni khafurmani bo bangrwrwgwi tongo chalaisong ang tini ani tei kaisa musukmani kokno norokno sanani musungo tei belai bwkha nangwi koinani musungo jefuru norok beraniani thango hinkhe kwthar thai naina thango hinkhe aroni amchaini borokrok bai swnamjak manui chesa khepo paidi nungnini a beraimungni rang bokthani amchaini manui painani bagwi bo rang bokdi rawo chi wngthun rawo nei chi wngthun jesuknini chuksak amchaini manui ni bagwi narwkdi tei abono paidi chalaisong bisibrumni haike khepio bo chini terogo puilani samung wngkha Vocal for Local tei chwng kwthalai a imangno supungnani chini imangkha baithangni chukjak Bharat khepio abotwi manui baino nokno pisari di jeo chini hani borokni kolomtwi tongo chini hani baksa sikalani ukti gdaljak abo swnama bai ani hani lukurokni ajimung wngthun salbrumni langmao nangmani manui phano wngthun chwng localno painai phia ningtai kaisa koknobo khunju kainani nangnai Vocal for Local ni o wansukmung terni jorao painani bagwi siminuya tei baksona khe ang nukha Diwalini chati payo tei social media o riu Vocal for Local hinai ihi abole chengdropsi chini belai swkango thangnani tongkho langmani joto nangmani manwirok chini hao tabuk jotono manthogo o naharmung chikon baniya khlainai tei aroni manui paikhai simino wngglak tabuk Bharat hayungni kotor manufacturing hub wngwi tongo baksa kotor brand rok orono borokni manui swnamnani tiyar wnglai tongo tumung chwng a manui rokno nanani hinkhe Make in India samung bwtangno dosamani klaio tai obono localni bagwi vocal wngmani klaio tai ao abotwi manui painani jorao chini hani borom bangrinani UPI digital payment system bai rang rinani chaitokdi langmani loi khlaidi tei a manini logi eba abono snamnai be baksa selfie nawi nomo app ni bisingtwi angbai share khlaidi tei abobo Made in India smartphone baikhe ang aroni baksa postno social media share khlainai jedikhe kubuni bororokbo Vocal for Local ni khaba samung manani tei chalaisong jepru nung Bharat o swnamjak Bharatni bororok bai swnamjak mani bai Diwali chwng sariwano nini nukungni chikon chikon nangmani local bai supunggano hinkhe Diwalini chwng samung teibo pisarano tei a swnamnai rokni nukungo kwtal Diwali sokpaiyano langmani kwtal phung sokpainai bini langma hamsanai Bharatno saksukjak khlaidi Make in India nono sainadi jebai nini logi logi teibo khorok rwjak hani lukurokni Diwali kaham wngnani twi hamsanani chwngsanani khatungnani ani khapangni hakotoni lukurok October 31 sal chwng jotoni bagwi belaino judakuk a salo chini khakrak borok Sardar Vallabhbhai Patelni achaima sal palaio chwng Bharatni borok bono kwbangma samungni bagwi muitu narogo tei borom baikhe khulumbu jotoni kotor samung wngkha hakotorni Kaibara Churchini kwbang
haste rokno manju thani bini sursabaya gdalmung जों सावैमानो बिसि ब्रुम ब्रुम अक्टोबर तालनि 37 गुजरातो स्टेचु अफ इउनिटिओ थानसा साल बाय गदालजा कतर पान्दा बुबाक इंगो इखेपेओ आबनो कारै देलिओ कर्तैब पाट ओ कायसा बेलाय जुदा पान्दा अंगनानि थांगै तंगो नों मैतो तंगना आं थानाय सालो हाकतनि जत कामिनि जत नकनि हा थुमनानि कयमानि जत नुखुंनि हा थुमानि उलो आबनो गलाओ तनि जाखा ते आबनो अमृत कलश यात्रा बो अंखरि जाखा हाकतनि बेसर बासानि थुमजाक ओ हाओ साइ साइ अमृत कलश यात्रा ताबुक देलिओ सकपाई तंगो अरो देलिओ आहानो कतरमा भारत गलाओ दाजाकनानि तै आ कथार हाबायखि देलिओ अमृत बातिका स्नामजाकनाय अहानि राजाखरनि बोखाओ अमृत महोत्सवनि कतर बुमुल ओंगै तंनाय अक्टोबर 37 हाकतर गोनांगै थानाय बिसिकनै खाकसाओ ओंगै तंमानि यकमानि थिफ्लाया तेरबो पायानो नरक जत गोथावै अबना हायुंनि जतनि कलक जरा ओंगै तंनाय तेरनि बिसिंगो कायसा सनामखा चिनि सेंक्राग्रकनि बर मुंथुन एबा जत नुखुंगो बाना पालिकथाम यकमा थैफ्लाया तेरो लुकुरक बायथांनि आमसायनि लाइबुमानो कायसा कताल सिनि मुंरिखा आबनि बिसिंगो कुबनि रकनो जुबानानि वानामा सिनसा मुसुमुंबो नुखा सालायसं आं तिनि नरकनो तै केसा कक्तुमा काहाम खोनारिनानि थाङै दंगो जदाथे आनि सिख्ला साजोक साजला संनो जेरकनि बोखावा हानि बागै मुंसासोक ख्लायनानि मुसुकमा इमां दंगो सोमाय दंगो अ कक्तुमा काहाम हाकथनि बररकनि बागैथ दंगनो आनि सिख्ला सालायसं नरकनि बागै ताइबो नांकुकमानि सालैनि उलो अक्टोबर साल 36 कायसा बेलाय कतर हाकतर बसं मथानि साल आ मथानि बुमुंखा आनि सिख्ला भारत सानानि थांखि माइ भारत मथा भारतनि सिख्ला रकनो हाकतर कियग्रिथानि जुदा जुदा सामुंगो बिनि पानजलै मानजाक मंग्रिनानि जरारिनाय अबो कियगजाक भारत स्नामथानि भारतनि सिख्ला फानो थानजाखि मानजरनि कायसा नांकुकमानि साकथारमुं आनि सिख्ला भारतनि वेबसाइट माइ भारत बो जेंजाकना नाय दंगो आं सिख्ला रकनो कयनानि मुसुंगो वाइरेवाय कयजाओ नरक जतो आनि हाकतनि सिख्ला रक नरक जतो आनि हाकतनि साजोक साजला myBharat.gov.in रेजिस्टार ख्लायदि तै जुदा जुदा सामुं बुतांगो मुंग्रिदि अक्टोबर साल 36 आगिनि मन्त्रि बख्रक मोचाकमा इन्दिरा गान्धीनिबो थैमानि साल आं बनबो खाखुफुरबाय खुलुमुं याफारो आनि नुखुंनि बररक चिनि कग्रुबाय लिटारेचार कायसा भारत काहामथाक भारतनि वानसुकमुंनो फुवारनानि जतनि काहाम लामानि बिसिंगो कायसा आं नरकबाय तामिलनाडुनि जोंसासा लाइबुमाबाय गदालजाक बुखु खरकनैनि खा बासाजाकनाय साक्थर मुंनि ककनो सानानि मुसुंगो आं तामिलनि मुंगोनां सैखोरों बुखुक शिबशंकरीजीनि ककनो सानानि सेबमानखा बकायसा प्रजेक्ट ख्लायका निट इन्डिया थ्रु लिटारेचार अबनि ककमा ओंखा कग्रुबायनि बिसिंथै हाकतरनो खोथों दोंसाबाय सुबदि दैमानजुदि बो अ प्रजेक्टो बिसि चिदग्रमबै सामुंख्लाय दंगो अ प्रजेक्टनि बिसिंथै बो काय टिचार भारतनि ककबाय सिजाक कग्रुबायनो कक सोलायखा बो वाइ गोबांमा कन्याकुमारिनि सिमि काश्मीर जरा तै इम्फलनि सिमि जैसलमेर जरा हाकतर गोनांगै बेरायखा जेतिखे जुदा जुदा हास्तिनि सिनाय रक तै कग्लाकनाय रकनि इन्टारभिउ नाय मानानि तै शिबशंकरजी जुदा जुदा थाय बिनि बेरायमुंगो ट्राभेल कमेन्ट्री बायबो पाब्लिश ख्लायका आबो तामिल तै इंलिश कायनि ककबाय अ प्रजेक्टो कायब्रै कतर बेदेक दंगो तै जत बेदेकनो भारतनि जुदा जुदा बोखाकनो याफारजाक आं बिनि आ कतर सोमायनि फानो तै बेलाय कुंसुक जागो सालायसं कन्याकुमारिनि थिरु एके पेरुमलजीनि मुंबो बेलायनो खाबाजारि जाकनाय बो तामिलनाडुनि केरांकथमा सामानि श्रीसितिनि रायदनो खादिवै थुमै नारकनानि सामुं तांखा बबिनि आ मिशनो बिसि ब्रैजि रम्बै गदालै दंगो आबने बागैबो तामिलनाडुनि जुदा जुदा बोखागो थांगो फक आर्ट फुरामनो रुतुगै आबनो बिनि बिजाबो दिसायनारगो नों सायमानै मोलां जावानो बो ताबुक जरातै आबोतै बिजाब कांग्रा सैयै पाइखा आबनो कारै पेरुमलजीनि तैकेसा मुसुंमाबो तंखो तामिलनाडुनि मोताइनकनि खुलुमुनो तैयै नायजारनानि बो बेलाय हामजागो बो लेदार पापेट्सनो तैबो गोबांमा रिसार्च ख्लायका जेनि मानमारि
aroni robainai rok manui tongo Shivshankar ji tei A.K. Perumal ji ni saktharmung jotoni bagui no kaisa homchang Bharat bini baithangni hukumono khatinai joto saktharmung no kungsukjago jerok chini hakotor thansa no krak khlaio aboni logi hakotorni mung hani borom jotono bangriwo ani nukungni borokrok bwskangni November salsibao hakotoni jotono songduk chungsasa sal palainai a alaida sal mwtai Birsa Munda achaima sal bai kwrwngjak mwtai Birsa Munda chini jotoni bwkhaono tongo khakotor tamono hin abo chwng bini langmani bisingtwi swrwngwi mano bo buiha bai toljakmano jephruphano gosilia bo abotwi hodani kokno wansukmani jeo lamjayani mungsa thaikwrwi bo nayo joto borokno borom tei sep baksani langma manthun mwtai Birsa Munda hamparbai kwthawi tongnani bagwi jephrubo phanio tabubo chwng nugui mano chini songduk takuk bukuk hamparno naikani tei bono mwthangwi naraknani bagwi joto bwkhaktwi no saktharjak chwng jotoni bagwi chini songduk takuk bukuk songni o samung belai kotor khabacharijak chalaisong khna aibakhe October talni salsi salmario diaipa Govind ni achai bisi pungma sal chini Gujarat tei Rajasthani songduk lukute kusubjak bosangrokni langmao Govind diaipani mamlaike nangkukma tongo Govind diaipano bo ang baithangni khulumung yapharnani musungo November talo chwng mangor lokubutharjakmungni bisibo palailaio ang a lokubutharjakmungo langma bedoknai ma bhartini joto bwsarokno khulumung yapharo chalaisong Bharat hakotoro songduk sengkrak rokni chwngsacha laibuma tongo o Bharat habumao no kotorkuk Tilka Maji raida chayano kebengwi yapri kwrak romani o hawono Sidhu Kanhu manmata baksani bagwi khorang tisamani chwng kungchugo je a sengkrak Tantia Bil chini hakotoro achaimani bagwi chwng langma bedoknai Bir Narayan Singh bo paisukui borom yapharmani bisingtwi muitu khlaio tamni hinkhe bo kutuk tong halogo bo bini lukurok bai baksa soba khlaimani bagwi Ramji Gon wngthun Gundador wngthun Bima Nayok wngthun borokni khakotor wngmung tabukbo chwngno khabachario Olori Sitaram Raju songduk lukurokni bisingo kha bacharikha abono hakotorni lukurok tabukbo muitu tongkho North East o Kiang Nobang tei Isri Gaidin Liu hai phiokjak sengkrarokni bagwibo chwng belai kwbang khapachama mano songduk hodanino hakotoro Rasmohini Devi tei Isri Komlapati hai kwplaikuk chwng mankha hakotor o jorao songduk bosokno khabacharinai Isri Durgabati jini phil saraba achai bisi sal palai tongo ang khaklaio je hakotorni kwbangni slai kwbang siklarok baithangni achaimani amchaini songduk borom kotor manjaknai rokni besebo siwano tei borokni thani kha thangsamung manano hakotorni bini songduk lukurokni thani lakai kuplung tongo jerok hakotorni kuchuk borom tei kuchuk beremni achuk khamplai manthani tharima kwrikhe samung tanglangkha ani khapangni hakotorni lukurok terni o molo o jorao hakotoro thungmungo bo kahamthak wngkhari manui tongo laithangjak jorao Asian Games ni yagulo Para Asian Games o bo Bharatni thungnairok belai kaham manmari mankha a thungmungo Bharat kaisara sisa medal manui kaisa laibuma kwtal snamkha ang Para Asian Games o manjaknai joto thungnairokno belai ki kha kaham yapharo chalaisong ang norokno Special Olympics World Summer Games ni bwkhakobo mokol kairinani musungo aboni lohajimung Berlino wngmani o batailomung chini intellectual disabilities gwnang rokni wanasingsa phanno bwskango tubu o batailomungo Bharatni bodolrok kai sinichiba rangsak medal no khobui kainira medal mankha roller skating hindi beach volleyball wngthun volleyball wngthun ebakhe tennis Bharatni thungnairok medalni khumtrang subka a sokat manairokni life journey belaike inspiring tongmani Haryanani Ranbir Saini golf thungmungo gold medal mankha cheraini simino autism bemar bai manjajak Ranbir ni bagwi jesa ampaimung
golfno kitingi bini khatumungno kebengi manliya bini bumakhe oba haisawo je nukhungni joto se tabuk golfer ngai thangka hinai Puducherry-ni bisichidok umoni T Bisal kaibrui medal mankha Goani Sia Sarude powerlifting-o kaini rangsakni medal no khoboi kaibrui medal baithangni mungoi khlaikya bisichuku omorono baithangni bumano khamajakmani yagulo bo baithangno wanamao kulukriliya Chhattisgarh-ni Durgo tongnai Anurag Prasad powerlifting-o kaitham rangsakte kaisa rukphai medal mankha abahaino kha basarijak kothoma Jharkhand-ni Indu Prakashni bo cycling-o kaini medal mankha belai tongkosong nukhungni wngui bo Indu bigra wngmungno waisabo baithangni bwskango kebengmung wngui basanari liya ang poito tongo je a thunmungrogo Bharatni thungnai-rokni sasamung intellectual disabilities bebar bai soba khlai tongnai kubuni chererokno tei nukhungrokno kha bachamung riwani hinui ani norok jotoni thani surimung tongnai je norokni kamio norokni kamini gana ginio obahai cherai jerok obahai thunmungrogo manjaka ebaki thungui kwplai hingkha nung nukhungni bororokno tlangai borok bai malaidi bono hambai yafardi tei kisachuk jorao a cherairok bai tongui di nung kaisa kwtal kha wansukmung manano mwtairok bini bisingo abahai kaisa phandi kha nungbo abono nuknani sepkaham manano jesakabo thangdi ani nukhungni lukurok norok jotono Gujaratni tongthar beraikiri Ambezi thumnokni beche bobo jesakebo khna abo kaisa nangkukmani phankwthar thumnok jethani hakutur buihani belai bangmari kwbang baiki tongtharuk sanairok ama ambeno khulumnani bagi phaio aro gabor hataini lamao nung dal kwbang yoga mudra tei sakmothorni mangpilirok nugui manano tamonung sawideman je a mangthongrokni nangtharjak tuma mulaja tong sanani thangka abo scrapni swnamjak sculpture se kaisa beremni kichik kwbaini swnamjak tei abo belai wana singsa sanani thangki o mangthongrok samungo thepajak kwbai kichigo phalnogo khiklaijak tongmani kwcham manwirokni swnamjakmani se Ambezi Shaktipito mwtayamano khuluma bai baksa o mangthongrokno bo tongthar rwksanairok ni thani kha sotonjaknai wngui thangka o chaitokmungni chasamano nugui ani khao kaisa khoraimung bo phaikya chini hakotoro belai kwbang abahai bororok tongo jerok khibijak manini abahai takrbai snamui mano hinkhe ani Gujarat hapangni thani koimung tongnai je bo kaisa batailemung chengnani wngthun tei abahai lukurokno koboknani wngthun obahai chaitukmung gabor hataio mwchangni moibe baksa hakotor gwnangui West to Wild lamrimungni bagui lukurokno khabasari wano chalaisong jefru bo sapsutra Bharat tei West to Wild no kok kasao hinkhe jeng hakotoni busupni lekhapaya phunukmari nugui mano Assamni Kamrup Metropolitan District-o Aksarpuramo o mungni school kungsa cherairokno Sustainable Development ni wansukmungno supungnani bagui hukumurukni bagui bathagiawi samung tangui tongo aro rungsrungnairok hati brum plastic waste thumsa khlaio abono samungo thepao eco-friendly bricks tei suranini chain kahai manui swnamthani thepao aro rungsrungnairokno recycling tei plastic waste ni products swnamnani phurungjago umorkisaono tongkhono bechebo sisarimung a cherairokno hakotoni khlaithai bwkha gwnang luku snambui tisathani belaikhe subasu ani nukhungni lukurok tabuk langmani mungsa bahai amchaikwrui jethani jeng bwrui phani chukmungno mokolok laya aboni bisongono jefru joto bwkhak twino aboni khakamungno bolaijagui tongo hinkhe jeng khulumungni phano phunuknai abohai khoroksa bwrui ochainobo muitu khlainani nango jeni mung rangjakni aikhor bai laibumao sijak hakotor bo bisi kotorkuk ochai Mirabaini phil bara neichiba achai bisi sal palaina thangui tongo bo hakotorni lukurokni bagui kwbang lamtui kaisa khabasamung phanungui tongo tumung keboni rwchapmungo khwnatokmung tongo hinkhe abo
resap mungni phasing kha bera manino kaisa kotor phunukmari tomung kebo koglop rokno hamjaknai hingke khulumungo kulugjak Mirabai ni lopmung bono judakhi tongthokmung rio tomung kebo motai khulumthani poito tongo hinke Mirabai ni Sri Krishna ni thani kha bera mani bini bagai kothor kaisa khapasajaknai wngwi mano Mirabai ochai Rabidas no bini ojoma hinui chongo bo samani bo tongo Guru Milia Raidas dinhi gyanki gutki hakotoni ama song bukhuk song tei sajuk songni bagai Mirabai tabubo khabasajaknai surimung abahai jesake phano bo bini kha bisingni khorang nono khnaka tei kebungmung hodarukno kebengwi bachakha khoroksa ochaini mango bo chung jotono kha bachario bo Bharatni hoda tei hukumono afro kwrak khlai tisanani bagai swkangwi phaikya je jora hakotor belai gilama jungjalo klai tongmani koinene tei kharak mungo bwsakse phantong abo chung Mirabai ni langma kothomano naikhe sawi mano ang ochai Mirabai no khulumung yaparo ani khapangni nukhungni lukurok tabuk man ki baat asuk jora tuino ungsitun norok joto bai wngmani jesa koktuma ano phan kwtal baikhe supunggirio norokni koktun rogo khatungmung tei positivity bai kwrwngjak sai kothmarok ani thani sokphai tongo ani tei waisa norokni thani koimung baithang sukjak Bharat lamrimungo phandidi amchaini manwino paidi tei localni bukal wngdi jedikhe nung nini nokno sapsutra tonio abahaikeno baithangni amchai tei dholirokno kwchung tonidi tei nung sawi mano je sal 36 salmari Sardar Sahabni achaima bisi sal hakotor thanchani a sal hinui palai tongo hakotorni kwbangma thairogo Run for Unity ni samung bwtangbo wnggo nungbo 36 October o Run for Unity ni samung bwtang luhajidi belai kwbang bangmari baikhe nungbo kwrwngdi thanchani kha bangki mano kwrak khlaidi teiwisa ang phai tongnai jorani terni bagwi belai kha kaham yapharo norok jotto nukhungni bororok kwthalai tongthokdi sak kaham tongdi tongthoklaidi abona ani diaimung tei au Diwali ni jora kisasuk abohai chairok tangthun je kwbangma hor khamani patimung ngyatui kemoni langmao kirisingsa sokbaikhe nung jesakebo sakthardi baithangno bo sakka teridi tei amchaini naikoldi belai ke hambai belai ke kakaham